قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. ومن أخلاقهم رضي الله تعالى عنهم, dan di antara akhlak mereka para pendahulu-pendahulu kita yang saleh, كثرة أدبهم, banyak adab mereka, مع من علمهم، مع من علمهم, kepada orang yang mengajari mereka, سورة, satu surat, أو آية, atau satu ayat, من القرآن, daripada Al-Quran. Ini daripada adab orang-orang soleh dahulu itu, mereka itu beadab banar lawan orang yang mengajari mereka satu surat, mengajari ngaji satu surat, atau mengajari mereka walaupun hanya satu ayat saja. Ini guru ini pernah melajari inya satu ayat saja, itu dihormatinya banar, beadab banar mereka orang-orang dahulu tuh lawan guru, walaupun satu ayat aja tadi maajar. وهم أطفال, sedangkan mereka dulu waktu diajar mereka masih halus. Waktu halus tuh kan, yang rancak belajar Iqra tuh mulai halus. Belajar membaca Quran tuh kan mulai halus, kayak buhan TPA, TPA itu nah. Umur-umur 6 tahun, 5 tahun, 7 tahun. Mereka waktu halus tuh beguru, mengaji Al-Quran, satu ayat, beberapa ayat, satu surat, satu juz, dua juz. Walaupun sedikit aja belajar lawan guru tadi, kada sampai khatam, satu ayat aja, satu juz saja mengaji lawan guru tadi, pindah misalnya ke guru yang lain, maka guru yang terdahulu tetap dimuliakan oleh sidin, walaupun hanya mengajarakan beberapa ayat saja atau satu surat saja atau satu juz saja. Nah, ini adabnya orang bahari lah. Bandingakan lawan orang-orang wahini. Orang wahini banyak melupakan lawan perguruan. Jangankan yang mengajari satu surat saja, jangankan yang melajari satu ayat saja, apalagi lah satu ayat saja, tambahnya kada dihargainya. Nah, wayah ini banyak nang kaya itu, kada menghargai lagi lawan perguruan. Jangankan tadi satu surat, apalagi satu ayat, yang khatam aja. Nah, guru tadi mengajarinya sampai khatam, sampai betamatan di rumah guru tadi, itu kada dihiraninya lagi, kada dihormatinya lagi. Kalau besenggolan gin di pasar, tagatuk ke besenggolan bahu di pasar, kada menghirani lagi. Nah, ini jangan sampai nih. Hah? Kalau perlu dicarii siapa dulu guru ngaji kita. Kalau perlu tuh dicarii, kalau masih kawa dicarii. Kalau kada kawa dicarii, ya kirimi Fatihah kah, kirimi tahlil sagan sidin. Nah, itu perguruan kita tuh. Kemudian, فلم يزل أحدهم يتأدب, terus seorang daripada orang-orang soleh terdahulu beradab, مع من علمه السورة أو الآية, kepada orang yang mengajarinya satu surat atau satu ayat tadi. Jadi beadabnya tadi sampai mati, kada bebatas tuh. Hah? Banyak jua kan orang tuh bebatas. Waktu inya masih mengaji lawan guru tadi, iya bujur hormat banar, menjulungi gula tarus, menjulungi kopi tarus. Pas sudah khatam kada hiran-hiran lagi. Nah, bebatas, bebatas memuliakan perguruan tadi. Aturannya jangan bebatas, ini adabnya orang bahari nah. Selalu memuliakan, dan itu kada ampih-ampih memuliakan kepada perguruan tadi, walaupun hanya mengajarkan satu surat, bahkan satu ayat saja mengajarkan. أو الباب من العلم, atau mengajarkan satu bab daripada ilmu. Misalnya mengajarkan tentang wudu, mengajarkan satu bab, yaitu babul wudu, bab menerangkan tentang wudu. Wah, itu dimuliakannya banar, sampai mati dimuliakan. Ini perguruanku nih mengajarakan aku tentang wudu nih. Mengajarkan tentang salat, perguruan tadi satu bab, babus salat, bab tentang salat, diajarkan sidin fardu-fardu salat, diajarkan sidin syarat-syarat salat, diajarkan sidin pembatal-pembatal salat, diajarkan sidin apa aja yang rancak orang salah dalam salat supaya kita bisa menghindar daripada hal-hal tersebut. Dilajari sidin bab salat, itu perguruan kita tuh, muliakan sidin sampai kita meninggal dunia atau sampai sidin meninggal dunia. Bahkan kalau sidin sudah meninggal dunia, tetap muliakan dengan mengirimi tahlil kepada sidin, mengirimi pahala-pahala atau bacaan Fatihah sagan perguruan tadi. Hatta innahu la yaqdiru yamurru alaihi rakiban. Sehingga saking memuliakannya si santri tadi itu, nah, si murid tadi lawan perguruan yang mengajarkan satu surat atau satu ayat atau satu bab ilmu fikih, saking memuliakannya, kada sanggup belajar apa, bejalan, kada sanggup lewat di hadapan guru pakai kendaraan. Kada sanggup modelnya tuh, kada beadab banar aku nih. Di hadapan guru lagi duduk misalnya di muka rumah, aku bekendaraan. Bekendaraan laju, sing lajuan, jangankan sing lajuan, gamat aja orang bahari itu kada apa namanya, kada wani, merasa kada beadab banar nih. Bekendaraan di hadapan perguruan. Kendaraan bahari itu kan pakai kuda, pakai onta, pakai keledai. Nah, itu kendaraan orang bahari, kada wani naik kuda atau naik unta atau naik keledai di hadapan perguruan. Saking beadabnya lawan perguruan. Ini di zaman bahari kayaknya masih ada, di zaman-zaman bahari lah. Pian-pian masih halus bahari, mungkin masih ada. Ulun waktu halus bahari masih banyak yang mengamalkan model yang kayak ini nah. Yang lawan perguruan itu takzim banar, memuliakan banar. Ada ya pang ulun mendangar sebagian di zaman wahini nih, ada di sana tuh. Ada mendangar-dangar kisah saking dimuliakannya perguruannya tuh lah, si murid-murid sidin tuh kadada yang wani bekendaraan di muka rumah sidin. Pokoknya kalau melewati rumah sidin, turun dulu kendaraan tadi tuh, dituntun aja, kada dihidupi. Nah, itu masih ada, masih ada mengamalkan sebagian, sedikit banar yang mengamalkan itu. Cuma kada harus jua pang lah. Kada harus jua timbul kena nang kaya itu barataan. Kada nyaman jadinya. Nah, ini adab orang bahari tuh. Ada yang bisa kita amalakan, ada yang kada, terserah aja. Yang bisa kita amalakan, amalakan. Yang kada kawa kita amalakan, ya mudahan kena kawa maamalakan. Nah, jadi jangan jua barataan, jangan kada diamalakan. Ambil yang ulun bacakan dalam kitab ini, ayo kita ambil ilmunya, kita terapakan. Kita terapakan adab-adab yang diajarkan oleh orang-orang dahulu tadi. Walaupun hanya sebagiannya aja. Wala yatazawwaju lahu mutallaqatan. Dan saking baadabnya lawan guru orang bahari, sampai-sampai kalau gurunya tuh nah menalak bini, bini yang ditalak guru tadi kadada yang apa, murid sidin kada wani mengawini. Murid kada wani mengawini mantan bini guru. Nah, mantan bini guru itu bagi bubuhan orang soleh bahari kada beadab banar. Ini janda, tapi janda bakas bini guru ini, bakas bini perguruan. Itu karena kalau guru melihat kan kada nyaman jadinya. Nah, ini kurang ajar banar si murid nih, mantanku dikawini. Nah, itu kan kada, kurang bagus lah, kurang bagus. Ada jua orang wayah ini yang saking beadabnya lawan Habib, kada wani mengawini mantan bini Habib, kada wani. Ini mantan bini Habib sidin ini. Aturannya yang mengawini sidin ini Habib jua. Jangan babuhan jaba yang mengawini. Ada jua yang saking beadabnya lawan Habib, kada wani mengawini binian yang habis ditalak Habib. Nah, sebenarnya boleh aja, cuma saking beadabnya tuh, saking beadabnya. Makanya kalau ada orang Jaba mengawini mantan bini Habib tuh siap-siap disambati orang, siap-siap ada yang protes. Nah, ngajar mantan Habib dikawini seorang Jaba. Nah, tuh. Siap-siap ada yang menyambati kayak itu. Nah, soalnya ada terjadi itu, ada terjadi di daerah sana nah, daerah sana nah, daerah Cantung sana, daerah Cantung sana. Ada orang mengawini mantan bini Habib, lalu jadi sambatan orang. Nah, waninya jar, kada beadab jar. Nah, tapi itu sah aja, boleh-boleh aja. Cuma itu masalah adab aja. Walau sara min masyayikhil Islam, walaupun si murid tadi sudah jadi tuan guru ganal. Ini si murid nih belajar Iqra banar ai lawan peguruan tadi. Belajar satu surat banar ai lawan si guru tadi tuh. Imbah tuh si murid ini jadi ulama ganal, bahkan lebih harat pada peguruannya. Walaupun si murid tadi jadi alim besar, jadi ulama ganal, tetap kada baadab mengawini mantan guru. Tetap kada baadab. Itu menurut orang-orang soleh terdahulu gitu. Au minat tariqi wa min jumlati adabihim. Au minat tariqi, atau daripada jalan. Wa min jumlati adabihim ma'ahu, dan di antara adab mereka orang-orang soleh dahulu kepada peguruan, iftiqaduhu bil hadaya wal kiswah lahu wa li'iyalihi. Nah, mereka itu suka memberi guru hadiah-hadiah, memberi guru pakaian, dan memberi keluarga sidin, memberi keluarga sidin hadiah dan pakaian. Nah, ini adab urang bahari nih. Jadi jangan pian kira yang wayah ini nah, orang-orang tuh nah, apa namanya, menjulungi kopi lawan paguruan, menjulungi teh, membari baras, membari amplop lawan paguruan. Jangan dikira itu orang-orang wayah ini aja yang beulah-ulah, atau guru-guru wahini aja yang memadahi supaya muridnya itu ketuju membari peguruan. Kada, itu ajaran orang soleh bahari sudah. Mulai dahulu sudah nang kaya itu tuh. Yang murid itu hendaknya memperhatikan keadaan gurunya. Perhatiakan sidin beisi pakaian kada. Di parak hari raya sudah, kawakah sidin nukar baju baru? Anak-anak sidin kaya apa? Bebaju baru jua kah? Adakah wadai sidin sagan menjamu tamu di hari raya? Tukarakan pembuan sagan sidin, tukarakan apa, sirup dan macam-macam supaya lengkap sagan sidin menjamu tamu. Nah, itu murid nang kaya itu, ini murid yang mengamalakan ajaran orang-orang soleh bahari. Nah, kalau ada pian melihat orang yang menyambati tuh, wahini kan zaman video wahini, yang mana orang hampir semua beisi HP, bekamera, dikit-dikit di kamera, dikit-dikit di kamera. Kena ada peguruan tuh diberi orang amplop, lalu ada mengamera, itu pian kalau diupload ke media sosial jadi sambatan orang. Guru amplop jar. Nah, sambati orang. Apalagi bahasanya, dawir jar orang. Ini mencari duit aja dengan agamanya. Kada kaya itu. Itu sudah selayaknya murid itu memperhatikan ekonomi perguruannya, itu sudah selayaknya. Yang mana kalau perguruan itu ekonominya nyaman, pian cukupi, maka sidin maajar itu jelas. Sidin maajar menyampaikan ilmu agama itu kada kepikiran macam-macam lagi. Coba seandainya guru pian itu nah, sidin kekurangan duit, baras kadada di rumah, tadi bini habis betagih macam-macam, listrik parak habis sudah, bebunyi-bunyi sudah. Lalu sidin mengisi pengajian, kira-kira sidin mengisi pengajian tadi kaya apa? Gelisah sidin, kada nyaman, lalu buntu pikiran sidin, lalu menyampaikan pengajian tadi, menyampaikan ilmu tadi, kada luas. Pikiran terbagi, pikiran terbagi, di mana aku mencari duit, jar sidin nih. Sagan nukar list apa, apa namanya, apa bahasanya? Ya, listrik. Nah, kada kawa, kada kawa fokus. Nah, maka sudah selayaknya kita memperhatikan perguruan-perguruan, memperhatikan para alim ulama itu, supaya sidin bisa fokus mengajar, supaya sidin bisa bujur-bujur mempelajari ilmu, menyiapkan. Nah, orang kalau sebelum pengajian kayak ini nih, di rumah tuh menyiapkan dulu, dibacai dulu, supaya kena pas menyampaikan di masjid, menyampaikan waktu ceramah, itu kada tersalah. Karena bisa jua tersalah. Jadi sidin bacai, kalau sidin ada ekonominya cukup, kan nyaman mempersiapkan. Coba ekonomi sidin kada cukup, lalu sidin sibuk begawi. Misalnya nah, nang kaya ulun misalnya, magrib pengajian, sedangkan duit masih kurang. Kada cukup lagi sagan ekonomi, begawi ulun. Begawi sampai jam 6 lewat 20, hanyar bulik. Sempatlah lagi baca kitab, menyiapkan sagan pengajian. Kada sempat lagi. Lalu waktu menyampaikan sembarangan. Lalu waktu menyampaikan kada teratur penyampaiannya. Lalu waktu menyampaikan bisa tersalah-salah. Nah, yang rugi umat jua kalau tersalah, perguruan tuh salah menjelaskan. Di zaman Nabi aja, nih zaman Nabi, Allah memerintahkan kepada para sahabat, kalau betamu lawan Nabi, barii hadiah. Itu apa ayatnya itu? Wa idza najaitum, apa? Najaitumur rasula faqaddimu baina yaday najwakum sadaqah. Para sahabat Nabi, kalau kalian sowan ke rumah Rasulullah, betamu ke rumah Rasulullah, handak konsultasi, bepandiran lawan Rasulullah, mendatangi sidin, maka berii sidin hadiah. Nah, itu ayat Quran tuh. Barii sidin hadiah. Cuma para sahabat yang miskin-miskin waktu itu sedih. Uma jar, aku kada beisi duit, kada beisi harta, handak betamu lawan Nabi, kadada yang kawa dibariakan. Lalu Allah Subhanahu wa Ta'ala kada mewajibkan lagi kepada para sahabat untuk memberi Nabi hadiah. Artinya, kalau ada, bagus memberi Nabi hadiah. Kalau kadada, kada apa-apa. Jangan takutan betamu lawan Nabi. Nah, di zaman sekarang terapkan jua itu. Kalau kawa, terapkan jua itu. Kalau pian kena beelang ke rumah perguruan pian, tapi kada harus selalu jua pang, kada selalu jua. Kalau pian datang ke rumah perguruan pian, kalau pian ada berlebih-lebih, sambil bawa apa, apa yang kawa dibari, bawa pisang kah, apa, kada harus duit, bawa baju kah, baju hanyar guru ai, sagan pian, bawa kupiah kah, bawa siwak kah, ada yang dibariakan sagan sidin tadi tu. Faqaddimu baina yaday najwakum sadaqah, barii hadiah. Tapi kalau pian kada bisi apa-apa, paham ai guru tadi, kelihatan aja dari muha. Orang sugih lawan miskin tu kelihatan aja, orang berduit lawan kada berduit tu kelihatan aja dari muhanya. Oh, ini kada berduit. Tahu ai guru tadi dah. Bahkan bisa guru yang memberi sidin duit. Nah, kalau ketahuan guru kada berduit, guru yang memberi bisa. Dan guru-guru yang lurus itu, kalau sidin sudah banyak duit, kalau sidin sudah banyak duit, lain sidin lagi yang dibarii, jamaah yang dibari sidin duit. Jadi jangan dikira guru itu, wah, handak dibari aja terus. Itu sidin itu kada membari orang karena kada ada duitnya. Padahal handak banar guru itulah, kalau ada tamu, sidin yang membari tamu duit, handak banar kaya itu. Cuma sidin kada ada duitnya. Kaya apa? Beusaha kada sempat lagi sidin. Aur maajar, mungkin maajar di pondok, pengajian di sini, pengajian di situ, kada sempat lagi begawi, handak membari orang, kada cukup duitnya membari orang misalnya. Itu Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki di Mekah, sudah meninggal sidin. yang berkeramat, jelas banar keramatnya, As-Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Sidin itu kalau ada tamu, sidin yang maamplopi pada tamu tadi. Murid-murid sidin, sidin yang maongkosi, kada wajib bayar. Mondok di wadah sidin kada wajib bayar bulanan. Sidin yang memakani, sidin yang membari duit belanja. Itu Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Bahkan setiap hari sidin menyuruh murid baulah amplop. Kada nukar amplop lagi. Murid itu ada satu murid yang ditugasakan baulah amplop kertas putih itu, nah, dilipat-lipat model diulah nang kaya amplop anunya modelnya. Nah, itu kena diisi duit, dibagikan kepada janda-janda, dibagikan janda-janda tuha lah, lain janda-janda anum. Kemudian anak-anak yatim dibagikan kepada pesantren-pesantren, dan itu terdata sudah. Sidin tuh sampai betulisan sudah, ada catatannya, nama-nama janda, nama-nama para janda. Nah, itu ada sudah ngarannya, acil anu, acil anu, acil anu, acil anu. Cuma di Arab lain acil-acil anu, acil anu pang. Anak yatim ada sudah ngaran-ngarannya tuh. Pesantren yang dibantui, yang perlu dibantui itu ada sudah. Pesantren ini, pesantren ini di Indonesia, pesantren ini di Malaysia, pesantren ini. Bukan hanya di Arab aja dibantui sidin, yang di Indonesia dibantui sidin, yang di luar negeri, luar daripada Arab dibantui sidin jua. Itu kalau ulama tuh beduit, insya Allah kalau ulama beduit sidin yang berbagi. Nah, karena sidin kada beduit, ya jamaah ai paham-paham. Nah, itu. Ini jangan dikira ulun ni maarahakan pian ke ulun, kada lah. Ada guru banyak, guru banyak, lain menyuruh pian datangan ke rumah ulun menjulungi amplop, kada. Lain itu maksudnya. Ini ulun ni menyampaikan isi kitab supaya pian kawa baadab lawan guru-guru pian yang dahulu-dahulu, mulai maajari Iqra sampai maajari Quran sampai khatam, maajar dan seterusnya. Banyak perguruan pian, termasuk perguruan pian, perguruan guru agama pian di SD misalnya, guru pian di MTS misalnya. Nah, itu perguruan pian berataan tuh. Lain maksud ulun maarahkan pian handak membari ulun, kada. Nah, ini membacakan yang di kitab, membacakan yang di kitab. Wa man yaludzu bihi ikraman lahu. Intinya, seorang murid itu sudah selayaknya memperhatikan keperluan gurunya, keperluan keluarga gurunya, dan keperluan orang-orang yang ditanggung perguruan. Kalau guru tadi diisi pesantren dan kekurangan duit sagan mengelola pesantren tadi, pian beisi harta belebih, bantui sidin. Kalau guru pian tadi beisi pengajian dan guru pian tadi ternyata sound system pengajiannya kada bagus, masih rancak mati-mati, pian sebagai murid tahu itu, maka bantui dengan kelebihan harta pian. Kalau kadada harta pian handak menyumbang, maka bantui dengan misalnya pian yang mencariakan. Guru, ulun bujur kadada beisi duit, tapi ulun banyak beisi patuhan orang-orang sugih, ulun yang memandirakan. Itu termasuk pian, apa namanya, mengusahakan mencukupi keperluan perguruan. Kada beisi duit tapi mengusahakan, melobiakan lawan orang sugih. Nah, ini bagus. Nah, atau pian patuh lawan perusahaan-perusahaan, parak lawan babuhan perusahaan, lalu pian melobiakan, bagus. Nah, itu intinya, perhatikan perguruan-perguruan kita dan keluarganya dan segala yang ditanggung sidin. Baik itu pesantren, pengajian, madrasah, dan lain sebagainya. Yang paling bagus banar itu yang apa yang diperlukan sidin. Jadi sebagai murid tuh harus peka. Nih guruku kira-kira perlu apa? Nah, itu harus peka kita. Nih guruku ini, oh, rumah sidin jabuk itu, banyak orang teberusuk kalau datang ke rumah sidin tuh. Nah, bepikir-pikir aja kita, kalau ada duit, guru, ulun handak membaikiakan rumah pian tuh, lantai pian yang jabuk itu, ulun yang mengiau tukangnya, ulun yang membayar tukangnya, ulun yang nukar kayunya. Nah, itu bagus banar kaya itu pian. Jadi yang paling bagus hadiah sagan guru tadi, menolongi sagan guru yang sidin perlu lawan bantuan kita tadi. Apa yang diperlukan sidin? Wa kadzalika min akhlaqihim. Dan begitu juga di antara akhlak mereka orang-orang soleh terdahulu. Adamul bukhli 'alal faqihi. Mereka tidak pelit kepada orang alim, kepada guru. Alladzi yu'allimu atfalahumul Qur'an, yang mengajari anak-anak mereka Al-Qur'an. Kalau tadi kan pian yang belajar lawan guru. Ini pulang yang dikisahkan di sini, orang-orang soleh bahari itu mereka tidak pelit kepada guru anaknya. Nah, anak pian beguru di mana? Anak pian tadi kada bakal masih handak memperhatikan perguruan itu, kada bakal lagi. Pian sebagai orang tuha daripada anak pian, pian yang memperhatikan perguruan anak pian. Lalu pian menyuruh kepada anak pian, "Nak, nih antarakan minyak." Kalau bahari kan minyak tuh, apa, kalau guru ngaji itu dijulungi minyak, mungkin seminggu sekali menjulungi perguruan minyak bahari itu. Anak pian belum bisa memperhatikan perguruan, pian sebagai orang tua yang memperhatikan perguruan. Kada pelit lawan guru ngaji itu, kada pelit. Jadi kalau pian misalnya nih anak pian mengaji, lalu setiap bulan, apa namanya, setiap bulan tuh bayar misalnya 25.000, itu kadada apa-apanya 25.000 tuh. Dibari pian membayar 50.000 sebulan, kadada apa-apanya. Jangan pian menganggap melarangnya pang 25.000 mah guru ngaji. Masa guru ngaji dibayar 25.000 pian anggap larang? Pian bayar 50.000 pian anggap larang guru ngaji tadi itu. Nah, karena banyak orang kada pemahaman, lalu sebagian guru ngaji itu menarget, "Yo, buhan anu ni wahini ni banyak kada pemahaman." Jar guru, "Ulun ni maajarakan gratis saja, Bu ai. Pian kirim aja anak pian ke sini, antar aja. Ulun ni maajarakan, apa namanya, kada mikir macam-macam." Dipandirakan nang kaya itu malah kada memberi sama sekali, kada paham aturannya. Walaupun dipandiri guru ngaji tadi nang kaya itu, jar sidin, kadada bayaran di sini, kadada baiuran macam-macam di sini. Yang penting anak pian hakun mengaji aja, alhamdulillah sudah. Nah, aturannya kalau memang ada aja duit, tetap membarii lawan guru daripada anak pian tadi. Jangan mentang-mentang jar sidin gratis, kada mau lalu membari. Nah, ini karena banyak yang kada paham model-model kaya tadi tuh nah, menganggap kalau guru agama tuh harusnya ikhlas, kalau ustadz itu harusnya kada mengharap dibari urang, kalau jadi penceramah itu kada apa, harusnya kada mengharap amplop. Lalu dengan pikiran seperti itu kada mau membarinya. Nah, ini jangan kaya itu. Tadi sesuai dengan adab yang kita jelaskan tadi, bagaimana adab orang-orang soleh bahari, mereka tetap membarii, memperhatiakan. Ini bagi orang yang berlebihan lah. Kalau kadada, kada usah, kada apa. Yang kadada, kada usah. Nah, mengusahakan dengan cara yang lain aja tadi, membantui dengan cara yang lain, kada harus pakai duit. Kalau kadada beisi duit. Nah, di antara orang membantui guru, kalau kada berduit lah, di antara membantu guru itu misalnya nih, di muka rumah sidin rigat banar, banyak ratik, pian nih kada beisi duit, handak memberi sidin duit. Ya paling kada bersihakan halaman sidin, putikakan apa ratik-ratik yang di muka rumah sidin. Atau misalnya guru tadi beisi anak, guru tadi beisi anak sekolah, pian menawarakan, "Guru, ulun menawarakan lawan pian, ulun yang maantarakan anak pian sekolah dan menjemput inya bulik." Nah, pian kan sudah kada beisi duit nih, handak membari sidin duit, paling kada adalah membantui sidin dari segi apakah, di antaranya tadi menyapuakan halaman sidin, membuangkan sampah, ataupun maantarakan anak sidin sekolah, antar jemput. Bagus jua tuh. Hah? Menawarkan seorang. Seandainya guru yang menyuruh, boleh-boleh aja. Seandainya nih, pian di rumah, lalu guru pian menelpon, "Tolong bantui pang nah anakku, antarakan sekolah." Pian sebagai murid aturannya, "Siap, Guru." Langsung kaya itu. Tapi lebih bagus lagi kalau pian sebagai murid paham bedahulu, "Guru, ulun menawarkan diri handak maantarakan anak pian sekolah." Bagus lagi itu. Nah, itu bukan perbudakan lah, itu lain perbudakan itu. Itu menghormati perguruan, lain perbudakan. Wahini dikit-dikit disambati budak, dikit-dikit disambati budak. Kalau ada Habib tuh nah, bisi jamaah, jamaahnya membantui Habib tadi, lalu disambati budak Habib. Kada kaya itu. Itu sebagai wujud terima kasih lawan perguruan. Itu Habib tadi gurunya, wajar aja. Bukan hanya Habib aja, lah yang lain Habib, guru yang lain Habib, isi murid, wajar aja muridnya membantui perguruannya, baik dalam segi apa, keagamaannya ataupun dalam segi duniawinya, kaya maantar anak, membersihkan sampah, bahkan menyapui rumah perguruan, menyapui apa di dalam rumah perguruan, itu bagus jua. Nah, ولا يستخسرون عليه شيئا يعطونه له في الدنيا, dan tidak menganggap banyak atasnya sesuatu pun yang mereka berikan bagi guru di dunia. Nah, kaya ini nah. Kalau kita tuh mampu membantui guru, lalu kita memberi sidin duit, kita memberi sidin baju, macam-macam sudah hadiah yang kita beri lawan perguruan, jangan pernah menganggap itu banyak banar sudah. Banyak banar sudah aku memberi perguruan tuh, banyak banar dah. Nih orang-orang soleh bahari, mereka tuh kada pelit lawan guru, hadiah datang tarus wadah perguruan. Tapi habis memberi hadiah, kada pernah merasa aku nih banyak banar dah memberi perguruan. Nah, itu walaupun sudah banyak memberi, perasaan aku nih masih kurang lagi membalas kebaikan guruku mengajarkan ilmu agama. Karena ilmu agama ini mahal. Ilmu agama ini kada sebatas manfaatnya, kada sebatas di dunia aja, sampai mati, sampai hari kiamat. Kayapa kada mahal pian ilmu agama? Sehingga disebutkan paling afdolnya sedekah itu sedekah ilmu. Maka guru pian itu yang bersedekah ilmu lawan pian, itu inya bersedekah sesuatu yang paling mahal sudah. Sedekah yang paling afdol. Lalu pian balas sedekah duit. Jangan pian anggap sedekah duit pian lawan perguruan tadi mengalahkan sedekah guru menyedekahkan ilmu kepada pian. Tetap kalah. Sidin memberi pian ilmu, pian memberi sidin duit. Tetap pian yang memberi duit kalah lawan sidin. Yang memberikan pian ilmu tentang sholat, ilmu tentang membersihkan hati, ilmu tentang mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilmu kaya apa supaya husnul khotimah, ilmu supaya kaya apa masuk surga, itu ilmu larang banar itu. Nah, jangan pernah menganggap yang kita beri kepada guru itu banyak banar sudah, walaupun dasar bujur banyak. Oh, misalnya sudah puluhan juta dah habis duit sagan perguruan, tetap jangan merasa banyak. Bahkan kalau seratusan juta sudah, tetap jangan merasa banyak memberi perguruan. Nah. Kemudian, وقد حكي. Diceritakan daripada Abi Zaid Al-Qayrawani, Sahibur Risalah, أنه أعطى فقيه ولده. Intinya kaya ini, langsung kisahnya aja gin. Jadi sidin ini, Abu Zaid ini nah, Abu Zaid ini sidin mengajikan anaknya lawan guru. Lalu sidin ini membayar, apa, lain membayar pang, menghadiahi perguruan daripada anaknya. Dihadiahi sidin 100 dinar. Kalau apa, ketika anaknya habis belajar satu hizib daripada Al-Quran, satu hizib aja dibari sidin 100 dinar, banyak banar tuh, 100 dinar. Lalu si guru tadi menyambat kaya ini, "Uma jar banyaknya pian membari, kada pantas ulun dibari sebanyak ini," jar guru tadi, jar guru ngaji tadi. Lalu si Abu Zaid ini dalam hatinya, nah jar sidin, ini kada baadab nih, guru nih kada baadab. Kenapa? Sidin maanggap aku ini banyak banar membari. Berarti sidin ini meremehkan Quran. Padahal yang sidin ajarakan itu yang luar biasa banar. Quran yang diajarakan. Sebenarnya pantas banar aku membari 100 dinar, bahkan nih kurang masih. Tapi si guru tadi mengatakan, aku kada pantas dibari ini kaya ini. Maka si Abu Zaid tadi itu memindahkan anaknya, ampih sudah mengaji di situ, pindah ke guru lain. Kenapa? Karena guru ini kada memuliakan Al-Quran. Lalu pindah ngaji anaknya, dipindahkan oleh abahnya. Apa yang dapat kita ambil dari kisah ini? Yang dapat kita ambil, Quran itu luar biasa. Ilmu Al-Quran itu luar biasa. Jadi kalau ada orang menghadiahi perguruan, walaupun sejuta, menghadiahi guru ngaji nih sejuta, 10 juta, itu kalau dibandingkan dengan ilmu Al-Quran, itu jangan dianggap banyak. Jangan dianggap banyak kalau dibandingkan dengan ilmu Al-Quran. Nah, jadi kalau guru ngaji lah, guru ngaji dibari duit lawan orang tuha muridnya, dibari duit sejuta, 10 juta, jangan menolak. Jangan menyambat, "Uma kebanyakan ulun dibari, kada pantas ulun dibari." Jangan. Itu sama meremehkan Quran. Karena Al-Quran itu memang mahal. Nah, guru Quran itu memang mahal aturannya tuh. Orang wahini banar ai kebanyakan menganggap guru Quran tuh remeh, lalu membari 20, lalu membari 10 ribu. Orang wahini banar ai.